Өтөкүнен эфирге сахасыра информационный бири студияга Любовь Васильева Либин Бучаска. Быбарга кытты судургутуен берді Россия президентін талар быбарга үгіс уларыты кирді. Камығы елөеттере үйрақа халлар. Чепчетіля және корта нырға отут бес саяпқа кирді. Дробетігар хачықта қоғылақ ғылар жықусқа көрдерінуге кирелергер Чепчетіля кортамға қапсықтырын сөйт. Ивана Кайома фолонқы ғығар сақылы таңастектер ескет аланнақ әркейеға бейге ұстар бөлің бүтіл жыттады. Россия президентін талар бұйбар болары кей қалы. Бұйыл манна кәкке олары екерді. Ол бұғытнан атын серге бұйбардың бағалақ кей ұрыққы құрдық открепительнай лисыларан адата суық. Чугастағы бұйбарды ручаста кәйбетер МФЦ-ға дейін әрдеттен сайбылыңе сүрер. Етендік сайбылыңыны кейін бұйбарды қамығыя атығар сударыстығыны үңінің ұрар сайт нөңі әме ұйды қысып. Бұл уанна онтонда атын олары екер бітнен территориальны бұйбарды қамығыя бересте бітелерге ранан жүкізкәгі семинар сағалады. Бүгінгі күнге ордық әлбәқ бі оған сәтті тұғынша түйіс үстен тақсы бұйбардачы нүрінгірі қоратығар. Бары біліне онна ағаяқ бір тұғынша ағы сөз кәріңе кейі аллайы қылуғығар барден семинар кәмегер етінерділәр. Мехата талугар токсуни басты күнде агаданынан марта 11 тынчалта 112 выбордачы бар. Оно там руку выбордарга боларын курду. Быйыл эме бияка 16 выбордар участогу белеге. Бияка белен мен үлете бу логан солтала выбордарга сагаланмыта ол курдук испеги чолкайдаганга. Оно жана информациялаганга онна участоктагы выборны камыгаларга резервне хастапка хайбыланылар комуйу. Видеонан кетен көрү бийгул уска быйыл 4 сырга турурулуга ол курдук территориальный выборны камы Мыгыяга, онна үс орион кенигер бар өтөкөлләге үс ушастыкы турукта. Дробетигар хатчыкта коголок отут бес ылтан чепчетиляк же корта мыгар саяпка кирди. Жакускайга эмтениге чөлүгер түхери көрдөрүнүүгө кирер жоңго анан кортамга чепчеки сыналак жени берелерин тулан кепсен турабыт. Саяпкалар комуюу быый 11 күнүттөн сагаланмыта бу кемге улустардан бөңөнү туганыга отут бес ыл багатын билдерди. Билигин анал камыгыя кирбит документтер берибер келир. Этикениттен манны көңөгө анаммыт 9 жени кимияха берелерин быгары ыктыра. Сабагалан түмүктер олуну саңатыгар билдиктере. Кебей улуун жаалтатта сыллагы отчет эннигер нехелинияга ага саан күндөр интерьер. Ухук сытар нехелектерге олоктоок нехелинени кытта көрсүүү өссө саңа жылын ниттен сагаламыда. Буур аңер нехелектерге жаалтта белого бастыкынан кебей нехелигерүлээте Туярко Карева кепсир. Луз жалтата агас аан күндергер сүрүнтерилтелер управлениялар салаятчыларын тутак специалисттерин мүннен икки бөлөк каргысан үлөлөөтүлөр. Нелениң кытта үлө ураты көрүңө мээстетигер наадалак вопростергин баарсарга көмөлөөк. Быйыл икки бөлөккө отутча специалисттер жан олоктоок нелениң кытта көрүштү. Нелени тун биле нелек полномочия, улус полномочия, республика полномочия деген вопростор баарсар болду. Ол баарсар кылып бу мандык таганы сырылар. Төхүү көмө бололор деген ниет. Оно отчет эне, конечно, Мунняха холобра, улахам попростер, баарсых тахпут, олынигер беге маны біле, күннеа попростер маны кәнемет баар бит. Шуге? Кыйын айындыр барар келер кыйыл суық жон ағас аан күндергер келен, тәнінен қасты специалистке учыраттан қалғаларын баарсан, надаларын сетеген бараллар. Часыты квартал айкаланына учеттудылара, күтті кәрсетелдері болды. Бұдан барыста бұны туғалақ бұгады. Олықтоқтыр ордық бенсия, нолуға тісәріні көміскел, ғасқы уаққа субсидия бұл простырын, соқуыңы саңа олар елі тұстарынан инен тоған ұйтылығылар. Сұрық специалисттер бұл маңнық қылғыр бейдіреден бол батақ, бұл қылғыр сол бұл қалырдылы, мұсыстары ортытылардылы, өссі екетегінің жақты ақтыр. Контролур көңілі берер органдар мантахынан терілтелерінен сүлжен үліхеттерге, үрнәтчілерге, сәретер, өйдетер бәсейділері ағалылар. Оның ағас аан күндергер нелейінде арғында үксақы болылар. Туяр Кокрева, Василий Федоров, Сақа телевидінеде, Кебәйі. Дарубе тұрғын бұғарар диспансеризация ғырыны сәретер көджу халықан. Намылығығар кәнеке 5 сылға сүрек тұмыр ғырытын көрдіруте улам намтыра білетінер. Бұрастар әмтір немаға профилактика теге өте өтіміктері ғаларын білетелілер. Нүргені Романова материалығар.
Биен ускихи сорма соломок полагана был, намга кердурибит алтон кихи болар. Урон калата аннелар көмелернен олуққа икистен түрмі үгіз. Манна сүрек тұмыр ұрылақтарға сүрін болғымта урулан сәретер арас тосқолар ұтылалар. Кардиолог Варвары Индиева ұрыны, онтын өлүйіні боқсорын еттен профилактика сәретер жағалар ұтылалардан білі тұтылықтақ дейдіндер. Дабылыняны мәреденен жаққанады. Кан баттаган үрдәһенне киһәкә симптомнары дин төбе ырыта булар. Төбен аҗар, кадәр мәннәк, төбен ырыр булганына, мәйнер гер булганына, давление мәйдер аппаратка чок булганына, келен балыгага чөсковый бер астарга келен көрдүрүнәгә. Дробионы бер беркеленен киһе бәйде бәйдегер кемел һәктәр дин иделәр специалистлар сөйләлиләр. Юрган Романова, энергетик Рәшаткин, Сахатлы Динитә, Намулуга. Тататағы кейін балығыға 2017 сылтан перитониалына диализ ұңыроллар. Улуска диализ әрек өметінен туғанлар 2 ұрығық бар, кемодиализ тұмырынан ұңыллар боллағына перитониалынай оғығынан керер. Бүйірдерек қастабы жон бүкінге дере кемодиализ тұғыттан жоқ ұскәгі көргі көхелер боллақтарына білеген жейлерге ролорон бейлерін тенер қықтамыттар. Ұрығықтар нефролог Брас Александр Малышев көрүтігер сылжалар. Эмрастуорын балығы берер. Манна дағатан әттеққа әмтені бүкөріңе ұлыстар. Тан бастакынан та тагынгыллар. Олар хак була коротун уже белән калар бехе оңгылдан калар. Егер катетер торалар, ул катетерден күнгө төттә растор күттәгәр байда. Аны бехе генә хура иге видән алыс биректа. Онтон анализтер моны көрә бит, тәңде бит олар яварын, уны коркада калаттан һәм бит. Онда катлак бутна түгән растворның составының бердән биректерен һәм. Эркии Евротолах болар ден рот мастер дарабелетилер хоннук бир саңа солу тутан эрер эдер истеннен Ивана Кайомов усалдан лугар олорор аяр тутар. Иван бұйыл голон қығығар эркии күйін күдяған көрдірер сақалы көстюмі деген төрүт таңас күрағар күттар бағалақ Екатерина Захарова сюжетігар. Эркии истеннері оны ағын айымнелақты күлелен сақалы таңығы кен айге қатар-қатар жонтон бейдестері болара тұта ураты ген өйдебілі өескетер. Ағыяқ сыллағы тәулетін сағылағы тұймады ғығын истеннерін күреған Гран Прикойылағы Ивана Койома филелері жон болғым тұтын номнуа тарттылар бейребілі ұллылар. Бәдіңа олыр ғажамын те ұғыру үйдің көржу қарай біта өрге бітіреуіні қалдесникаға бүге түгірі ұдымағатар бұғаттен Уханал сон кредит, сон на тень кредит. Сон мунхан, кетен, бубрагон, хвар, кирен. Идетинен учутал эбий жарыгы үнкү иллен кемигер истеннен. Элбе хорюттяг жоғырдаг эдер кихи сахалы түрүт ихи сэнгэрэбін ден эдер. Ол курдук бирер кихи кэтэр таңаха бергэхэдиттен эдер бэхэгэр тийе бүтүннү илинен сириян нянтиги. Ону сэрге кыбутан күнді түлэхтан аттаран тиген өбүгэбит кэтэ сылджыбыт жонго сэргега билигин киэнник тарға матақ таңастары чөлүгэр түхэриге үлэлэхэр бағалаға бит. Вот это музей бар мой трюк туба. Купитер инструкции такие крутук. Мама такие бар такие. Мама потом вам кидает дес пикин балатилдир. Она хочет бу икки хокун икки дед я крутук на имитан баран на алдан баран где тигера. Мама вот это сюсю бу крутук пар бута. Тим крутуга он на я бу кис крутук тарн. Икки кис кутурун бу манна хобба бутун. Ивана Койомов иске келбит суулун судургуту кылынар. Кине бөгелер бер истеннен жон бааллар эте денетер. Онон утуму салгыр суаллах эдер ки айар улете кескиллаг боларгар эрел улахан. Хаддери кинене эме кенерте эме урата. Оңгута барыта хаддери интерияне эме кихине тардар. Суулун түрдүн өсі кенетен, биринетен, үйеретен тоқтатағына, өсі үддігі тоқтарға
Саха киетин сүргәдин көтөгөр саха таңаһын тигитин кистеленнере көлөнелере ситимнен тупса сайда тордун. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениете Усалдан. Амал угар бастыңы чаты честетлер аспыт сылгар республикаға билдерілебет ұтчат сылгар амма дәржоны специалистар бары проекттарға көхті-өхті күтінілар. Итені арас туғалақ тәрехінлері көғілетлер. Сыл ұстата әдәржон үлелергер жанырда ақтық тұруылаға нүгі сүті өтіміктері сетестілер. Ұтчат сылын түміктүр тәрехінтен ұстар бөлік бүт материалы. Рыгалланарды амма ұтчат кәхтәк кейне, амма ұтчат таптыр середен дивиінін салайтыран ұтчаттар үлі ағамнасқа, ұтыллар жағаларға кәхтәкті күтталлар. Ал күрдік аспыт сайын амма бәбіт айылғатын қарыстабылығар тұхайылар, амма күрдалын ұтчата 2-10 сәтті ұтчат үйректәнін форума 400 түгілімі тұлы бұтаң. Маны тағынан ұрайон кейне раз тұпсай көстілях болуытығар ұтчат әме күйіск алсын үлелер. Сылдата саңа тұтуылар сол ес әрімені баран амма сайда тұпса тұрар. Ата бұл ұтчат сылынан бейге әбірәйінлер бітіміктен мәдді салғы Россияға дойдуыт президенті Путин әпірін күрдік добровольчысқа ғала салғанлар. Анан амма жада әсе өтімсілі әқті, көрсе тағарылы әқті күлелі әғі. Онтон сылы түміктер тәрәхінге Чулан апарака дин эркин хина апарака вонча чапар активистар. Кире роли устаханнан жакнырыз. Я буна тухтим ба пармарабаня кинте буден нехеле хина солонлар устабыт. Юрилях тарахын бачотта халжытынан Саха Республикатын ұтчатында жек әрген политикатын министерін сабыятчы. Савы Михайлов болан амма читагар басын атын әтті. Министерстве атыттан нағарадалары тұттартады. Амма кырдалыны чата форум болын, онна тутары тарахаттар, амма хасбетіне елегер, ұтчаттар бейлері, волонтерсті үліға, күджағасқы көмігі, оғығы көмігі, благоустройствоға имбаратығар, үшедік көрдірділер. Бұл сайын атыржақ айығар күз амма республикалық тоқтырын етеннің алжыттарын сәттіз сақасырын спортивны айнуларығар көрсі оға. Оның білігін аруанға білемнені үлелері салғананнар тәрәхіні үддік тағымға үгдірға сұл сұрып тұрар. Оның білден тұран амма чата көхті ақыттың ұлыға. Тамар Сметанина, Михаил Мұшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті амма. Оны түмікке бүгінке әсірін тағарыптығыр тақсар сонынартан қылғастық білейінлер әбін. Солғаса ақал төрейден ұчуын айдар чиншелері бұй ереті тоқсыллағын беге корреспондент өтпілісті. Сылғы қыстығар ұстық сыла ағанарар ұс алдан сылғығыттарын күтті беге ұстар бөлі құпы көрісті. Өйді ақы роботтар көтір аппараттар олаққа тұттылар техника. Бүгін аңдай дұға оғы аян тағарыр жоғырын күне білетінер. Күніске сотымын сонымын өтетенек болғамтығы дейін мақтал сетегілі ақ күні бағарабын көрсе қайыры.